Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 25 tarík, 6 mac, 2025, búdbaror hóboror máze onorá beggúnore estекbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorism bagi AA ye Rohingyar só sompotti ókkolore kobza gorá Búsidong ar Mondu cóorot máze. Saitó IDP kempot asé dé Rohingya ókkolor becá beci dukkór hálot hána fina loiyóre. UN or elan, sára duniyait asé dé refuji ókkolor ére bútottún 2.5 miliyon refujire oinno decót nizaibó buli hoiyóre. Amerikar sorkaror elan, Iran ar Israilor larái bondó goríbar. Terrorism bagi AA ye Arkan State or sátuwán townor bútottún 14wán town tará kobza goijjé dé, hás gorí ére bútore Mondu Búsidongor máze bec hádiya accíl dé Rohingya ókkol. E Rohingya ókkolor zaga sompotti zinnín accíl, énnin terrorism bagi AA ye héndilla bala zuri goríyore, héndilla bol ore dahíyore ar dómki hómki ókkol diyore Rohingya ókkolor só sompotti héndilla gór, héndilla duan foijjonto ni terrorism bagi AA ye Mondu cóorot Keyendong fara, Rohingyar fara zennán asé, énnanot máze terrorism bagi AA ye goli goliyore héndilla Rohingyar gór ókkolot máze héndilla sainbot mari diyore héndilla ítara gór ín kobza gorí félaiye buli hoiyóre ar séng goríyore raikké buli hoiyóre ítara sainbot ókkol héndilla lagai diyó asé. Héndilla terrorism bagi AA ye aró hoódde ze gór gín niki añára kobza goríyore raikké gór ín óilde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army loi manúic ókkol loiyóre talukat asé, héndilla RSO, Rohingya Solidarity Organization or manúic ókkol loiyóre talukat asé dé héndilla gór ókkol ínore añára kobza goríyore raikké dé buli hoiyóre terrorism bagi AA r torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla aró terrorism bagi AA ye Rohingyar cóco dóri goré dé manúic ókkol zetará asé ítararé yó héndilla muúntun e terrorism bagi AA r ezazot sára héndilla códori nogoríbolla mana goríyore giyé dé yó asé. Saitó IDP kempot máze asé dé Rohingya ókkol 1,40,000or uore Rohingya ókkol asé, héndilla 11wán Rohingyar IDP kempot Saitó máze ítararé yar age héndilla WFP r torfóttun héndilla soil ókkolore diyore zaito dé ín héndilla terrorism bagi AA loiyóre junta military sorkar loiyóre Arkan State ot máze larái solonor zoriya héndilla 1 bosór foijjonto ni ógiyoi héndilla IDP kempot máze international organization ókkolor torfóttun honó Arkan State ot máze héndilla ham goríyore nozadde énnanolla IDP kempot máze asé dé mozlum Rohingya ókkol e ítara kempor bútore honó hás hormo gorí nofaronor zoriya héndilla ítara soilte filte ar gura gura fuain ókkolore ek dinot máze dui ottó bát hábaito ódduni becá beci duk tokolifot zargói buli hoiyóre e Saitó IDP kempot táke dé manúic ezzonor torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla WFP r torfóttun ze soil ín niki dito soil ín ó ehón IDP kempot máze bondó gorí donor zoriya héndilla IDP kempot máze asé dé Rohingya ókkol ítara injur ore borosa goríyore táka foré dé héndilla hodún manúic e WFP r torfóttun e Saitó máze ham nogorónor zoriya manúic ókkol becá beci hána fina loiyóre duk fadde yó asé. UN or elan, sára duniyait máze asé dé 120 miliyonor uore refuji ókkol, ínor bútottun 2.5 miliyon foijjonto ni refuji ókkolore héndilla oinno decót máze 2026ot máze nizaibó buli hoiyóre héndilla hás goríyore refujir bútore ze zattú niki becá beci cántir hálotot máze asé, ínore héndilla oinno decót máze nizaibó buli hoiyóre aiccé. Héndilla hás goríyore refuji ókkol nizaibó dé dec ínore UN or law mutafek héndilla refuji ókkolore dec ínot máze nizaibó buli hoiyóre aiccé. Héndilla refuji ókkol nizaibó dé ín óilde Afganor tún 5,70,000 3400 zon, Siriyattún 4,42,400 zon, Dounor Soudanottún 2,58,200 zon, Soudanottún 2,46,800 zon, Rohingyar bútottún 2,33,300 zon, Kongolis rifuzi hoódde inottún 1,79,500 zon rifuzire héndilla resettlement bidecót mazé nizaibóu buli hoiyóre UN or torfóttun elan goríyore aiccé. Amerikar sorkare Iranor tinnán nuclear facilityr zagat mazé hámela gorónor fore héndilla abar Iranor sorkaror torfóttun Katarot mazé asé dé Amerikar dhoóñr sekkén zennán asé hennánot óddoni ar Irakot mazé asé dé Amerikar sekkén zennín asé ennánot mazé Iranor torfóttun hámela goríyonor zoriya héndilla Katarot mazé anctowá balastik mizail loiyóre etek goijjé dé éçe bútore héndilla cáttowá osí félaiye héndilla areggúa Amerikar sekkén zennán asé ennánot foriyóre héndilla kissú luksan goijjé buli hoiyóre Katar sorkaror torfóttun elan goríyore aiccé. Héndilla Irakot mazé zibá maijjé íba osí félaiye buli hoiyóre Amerikar sorkaror torfóttun hoiyóre aiccé. Héndilla ar Israel ar Iranor zekkán niki dui háfta foijjonto ni larái soillé, e larái íbare bondó goríballá Donald Trump e becá-becí kucíc goríyore zar buli hoiyóre aiccé. Ar Donald Trump e Israel ar Iranor larái zibá asé íba 24 góntar bútore héndilla razi robbot goríyore héndilla ar muúntun larái goríyore nozafán kucíc goríyore zabou buli hoiyóre aiccé. Global Rohingya Forum USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúlunor tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.